deprecationem mea. Intende mihi et exaudime. Sat agentis solliciti in tribulatione positi, verba sundista. Orat multa patient de malo liberari desideras. Super est ut videamus in quo malo si, et un dicere ceperi tanius camus ibi nos esse, ut communicata tribulatione coniugamus oratione. Contristatus su, in qui, in exercitatione mea, et conturbatus su. Ubi contristatus, ubi conturbatus, in exercitatione mea in qui. Homines malus, post patitur commemoratus est, eam denque passionem malorum hominum, exercitationem suam dixi. Ne potetis gratis esse malos in hoc mundo, et nihil boni de illis agere Deum. Omnis malos in hoc mundo, et nihil boni de illis agere Deum. Omnis malos auti Deo vivi, ut corrigatum, auti Deo vivi,